dong pini beta than mang ni thare rok sing tokpi Karbi Anglong Assam anparta Bharat adet pipen awar sai ki pipidat ajoine inut Karbi ariso Elvin Dera Nepal adet pen awar sai kelong pen ajo international along kusti ke pathudun dong Inut Elvin Dera West Karbi Anglong Khironi ariso arta kijum heka kopen Kacharli awar sai ka dure ajok hempen dam juisi sarkas along sai choklem dun pen nengkan kepso se chongda dun do alangli sarkas along ka chongda dun bomahut inut Nepal asor Raju po bangpu Elvin Dera gymnastic ahin ketek longa joine alang liphan Nepal an ponsi amen lardampen Mahavir Thapa posi irpondo lapen kusti ka patwalong pachapate dondo alangli Sri Lanka Pakistan lapen Nepal adet pialong pathu chepate dondonglo alangli batai phoso se haidun lo posi than pachini pon labang solam thekar julong pen Karbi hirjeramai lapen Karbi Student Association Hamren Regional Committee atum Karchopon patolo labangso Karchopon ahot KSA lapen Karbi hirjer amai atum pen kanengje pon ke alang liphan kerap pajer ponangji lapen Karbi Angno Termas Council CEM Tuliram rong hangpen setame Elvin Dera aphan Mahavir Thapa amen larpon vek nangji lapen alang liphan India adet pipen si Varsai piponangji anparta Elvin Dera inut Karbi arisose international along awarsai kelong dun ke kopai bino lasi alang liphan amethang adim penjong si pathu ponong lopulotang te Karbi Anglong ta nong me do poposi chuneng ripon तो मेरा नाम है एल्विन दरा ना इसके लिए तो मैं और मेरा जो पापा है तो मेरा पापा तो कार्बी आंगलोंग का है तो मेरा पापा का नाम है लंकी दरा और मेरा मम्मी का नाम है प्रोमिटी कामसापी ना तो इसके लिए मैं क्या सोचता हूँ कि इधर मैं सोचता हूँ कि इधर लेके आओ क्योंकि मैं कार्बी आंगलोंग का लड़का है तो मेरा नाम क्यों चेंज हो गया तो क्योंकि उधर खरीद के लेके गया मेरे को खरीद के लेके गया तो मैं सोचता हूँ कि इधर लेके आओ जो मेरा सपोर्ट करेगा तो अच्छा होगा क्योंकि इधर लेके आओ मेरे को तो मैं भी एक नाम होगा क्यों इधर कार्बी आंगलोंग से सबका नाम होगा क्योंकि लड़का बच्चा लोग का भी एक सही सब मिलेगा मतलब उन लोग को सिखाऊंगा तो उन लोग को अच्छा मिलेगा लड़का लोग को भी dongkam mukam pen promes terang News7 notice denarong matikola pathok lamalong Karditang Harsing Rongpi Memorial Football Tournament ka bathu angtung ketipo Kedamtang ni phaithong tep arni den arong matikhola pathok lamalong Karditang Harsing Rongpi Memorial Football Knockout Tournament angtung kitialong Red Bull FC lapen den teron FC ang bongsi chepatepon alhi aman pen Karbi Anglong Termas Council EM Lunsing teron VDC Chairman Orson Rongpi Kasa Adun Maipu Borsingkro Dengang Sport Association Achunbang Dharam Singti Ward Commissioner Prahalat Timung Dengong Lemsa Chairman Korsing Timung Dengong Lemsa Chunbang Bikram Kiling Manaying TP Joy Singh Krolapen Sukaram Beatum Chetongdul Mid Referee Bisnu Terang Side Referee Jinong Bay Fourth Referee Bijan Teron Lapen Lawrence Rong Piatum Pensi Bangso Kebatu Langcharidun Pupu Atim Takang Tang Mate Ketek Kachaman Chet Ajo Goal CC Pensi Ke Hai Chedai Koilo Bangso Phi Penalty Pen Red Bull FC Atum Chepa Haipon EM Lunsing teron amethang redeng pen ke pathu ke hayatuma phan tangka suri kepla pen adun thu ke hayatuma phan tangka suri phanong e pajerpon anparta highest scorer best goalkeeper lapen best player anong eta EM Lunsing teron redeng pen si pipajerpon bangso ke pathu along scorer ke ongnai anong e kachepalong dun abangpu sikare timung best goalkeeper gojen be lapen best player jorjar terang atum si chepalong dun Lawrence Rongpi alang li Sarbura Kalitang Harsing Rongpi amen pen alang li ciplay galang prang kan ada kelak patipon kasi halasu huta niliphan alui sak alang li nang kasi halasu arni nili kecakang to jenang li tum khela pamen noi owe gini tum aja ponai halasu teng sing choneri kang pen haladang nili mane winner to han bang suri cap paten runners of suri pop paten best player best goalkeeper to han suri sisi lapente goalkeeper to mata goalkeeper to referee to hala suri CCP ponji bola so teng sipini ceklu yon bak kapatu ba do bola la sipini ang dong gitia ni la kasila so ni jitabe hala ni caka teng pensi pini ladak ni wan pilo kan non kela bom lo alang lasila alang lipan si chuni mane hirjume ya alang li pini kirim ceram kan karana baklang Dog Muka Penruka Zenkro News7 Northeast
kedam tang ni phain ko rage thomar ni inut asar pia phan lam ke pondet pen puthot kiti tangar pum kelong thu kedam tang ni phai thong ke par ni ada por phai trok apor malom montimung arong along kiti tangar pum kelong kiti tangar pum lake karli tang kawe teron piposi pangthek pon kedam tang ni phain ko rage thom ar ni pen lang ke pondet pen ajok FNCS atum pen chenglo penang an amulok atum ritar le pomdo bonta nitroxy an prengdat apita long le datlo bang sop hi karlitang kaveteron pi abangar pum kedam tang ni phai thong ke parni adap por phai trok apor malom ansi longpon lo dokmuka pen location kron News 7 notice dolamara cultural complex along BJP asongatum pen kangdamai ke padupon Duarbaguri MSC constituency ke parlo dolamara cultural complex along BJP Duarbaguri Mondol committee atum kedam tang ni phai thong kep arni BJP kangdangamai padupon bangso amai along Duarbaguri local MSC and parta Karbianglong Thomas Council for Sport chairman Richard Tokbi BJP is Karbianglong amai phu Dom Singh Teron Chunbang Madhuram Lekhe Dilip Ronghang nominated MSC Simarong Hang PDC chairman Sarkoy Rong Parpendang Lok Penang an BJP asongja posongja piatum chetong dun pen mayar di pidun bangso along penang an abang pubang piatum amena asong along pen COC pidong apu ahor kipi along chepawdu sonsi Congress HSDC APHLC pen COC kato kawe bang parohinyo sose abang pubang piatum BJP asong along chepawdun News 7 report News 7 notice Pine berta pan sekarang panik lo